Halo, assalamualaikum semua. Halo, assalamualaikum semua. Nama saya Rizwan Yusof. Hari ini saya akan kongsikan kepada anda secara live tentang 10 kesilapan pengguna komputer yang patut dielakkan. So, ini amat penting untuk anda semua tahu. Kepada pengguna komputer semua, ada beberapa kesilapan yang common atau kesilapan yang biasa, kan? Tapi dia punya kesan tu amatlah luar biasa. So, penting untuk anda tahu apa kesilapan tersebut dan ianya boleh selamatkan duit anda daripada keluar untuk baiki komputer anda. Dia lebih kurang macam begitu. Okay? Jadi komputer ni ialah alat penting dalam kita punya kehidupan, kan, sama ada untuk kerja atau belajar ataupun berhibur. Tapi ramai pengguna masih buat kesilapan asas yang mungkin boleh menyebabkan kerosakan, kehilangan data atau prestasi yang lemah. Okay? Dan berikut ialah beberapa 10 kesilapan biasa yang patut dielakkan. Okay, sebelum tu, kepada yang belum tahu tentang TeraTech, saya akan brief sedikit tentang TeraTech. TeraTech ni ialah satu kedai komputer. Kami terletak di Kompleks Karangkunsing, ground floor, sebaris KFC dan Takoyaki. Kami buka setiap hari 10 AM hingga 8 PM. Dan Isnin hingga Ahad. Okey. Dan di sini saya buat perkongsian secara live di TikTok. Saya berkongsi tentang tips, tentang tutorial, tentang penyelesaian dan sebagainya. Okey, saya akan buat perkongsian ni kalau boleh hari-hari, kan? Dan sesiapa yang tidak dapat view secara live, jangan risau, kamu boleh cek saya punya live recording dalam Facebook TeraTech. Saya ada selalu saya ada post di Facebook atau post di YouTube tentang ini live ni. Dia macam begitu. Dan kepada yang ada persoalan atau pertanyaan juga, jangan malu, jangan segan, bolehlah hubungi nombor yang tertera di skrin ni. Okay, kamu boleh terus hubungi sana, kamu just tanyalah tentang komputer. Boleh tanya tentang komputer, and then insyaAllah saya akan jawab segala persoalan anda. Okay? Dan kita pergi yang pertama. Apa kesilapan pengguna komputer yang pertama? Ini yang paling biasa sekali, tapi dia punya kesan ni amatlah luar biasa. Okay, so apa itu? Ialah ramai yang tidak backup data. Kan, ramai yang terlupa atau tidak backup data. Okay? Salah satu kesilapan pengguna komputer yang boleh dilakukan oleh sesiapa sahaja ialah tidak backup maklumat penting. Okay? Hari ini terdapat banyak kaedah yang berbeza untuk backup maklumat data anda, sehingga tiada lagi alasan untuk tidak melakukannya. Kan, jadi backup data ni penting sebab kita tidak tahu bila komputer itu akan bermasalah. Kadang-kadang dia tidak akan bagi warning, dia tidak akan bagi amaran. So kita kena tahu, kita kena buat backup secara berkala. Paling bagus daily lah, kan, macam kita kerja kah, kita student kah, kan, apa-apa yang dokumen kita type atau projek atau kerja, apa-apa sajalah, kan, kita kena sentiasa backup. Kena beli satu external hard drive atau external hard disk, kan, and then plug in ke kamu punya device tu, komputer atau kamu punya laptop, dan buat backup. Cara backup tu saya akan terangkan di sini, tapi tidak dapatlah saya tunjukkan. Okay, cara backup tu, buka disk PC, klik user, dan backup semua apa yang ada di dalam tu. Okay. Kalau kamu tidak backup, kan, komputer ini dia akan rosak. Akan rosak tanpa warning. Kalau dia warning pun mungkin terlambat untuk backup. Dia macam begitu. Kadang dia pandai blue screen, kadang dia pandai black screen, kadang dia tidak boot ke Windows. Kan, ada beberapa
error yang keluar dari sana kan, yang menghalangi daripada boot ke Windows, dan kamu dah dapat akses kamu punya data yang kamu sudah buat lama kan, yang kamu sudah simpan semua dah dapat akses kan. So penting untuk buat data backup. Ramai pengguna tidak backup data dalam diorang punya laptop atau dalam diorang punya komputer kan. Kalau kamu tidak backup, and then nanti ada masalah, kamu kena bawa pergi kedai komputer. Apa kedai komputer buat? Kami akan keluarkan kamu punya storage, kamu punya hard disk tu, and then kita akan plug in pergi kami punya komputer pula untuk akses kamu punya data. Untunglah kalau dapat akses kamu punya data. Kalau tidak dapat, then tiada cerita. Kan kalau kami dapat akses, then kami boleh tolonglah backup dulu. Nanti kami transfer lah kamu balik. Dia macam begitu. Kalau kami pun tidak dapat akses kamu punya data, artinya itu hard disk atau storage kamu, itu hard disk atau storage kamu rosak kan. Sesiapa yang tengah tengok live ni dan pada masa yang sama di depan komputer, backup lah kan, backup lah maklumat kamu tu sebelum terlambat. Okay, and then okay, and then next, kesilapan yang kedua, yang paling common, yang paling biasa ialah klik next atau OK tanpa membaca. Ini biasa, ini bukan saja pengguna, ini technician pun biasanya begini nih. Kan semua orang tidak sabar kepada kalau ikut baca ini artikel macam mana pula, macam membaca kan. Tapi dia punya ringkasan di sini kan, ini komputer selalu akan pop up notification. Dia akan pop up notification, satu notification. Jadi tidak kiralah notification itu tentang apa, tapi ramai orang tidak baca. Ada yang dia tahu, dia klik OK atau cancel atau next kan, dia tidak tahu apa yang dia klik, dia tidak tahu juga apa yang dia baca, dia tidak faham, dia tidak cuba untuk fahami dulu. Rupa-rupanya itu yang dia klik tu rupa-rupanya download something yang harmful kepada komputer tersebut. Okay? So penting untuk kita baca prompt atau notification tersebut sebelum bersetuju atau sebelum klik OK atau next. Sebab mungkin kamu akan terinstall program yang tidak diperlukan. Contoh macam kita install program, kita install program CCleaner. Contoh kan, CCleaner ni rasanya ramai yang familiar, ramai yang tahu kan. CCleaner ni apa? Kan dia akan bersihkan, dia satu software yang akan bersihkan kita punya komputer kan, macam begitu. Jadi kita punya komputer kan, macam begitu. Jadi kita akan klik next. Tapi kan di sana antivirus atau yang install di sana macam game begitu. Kan kita tidak tahu apa yang diinstall itu ada virus kah tidakkah. So penting untuk kita baca dulu. Kan begitu juga dengan technician. Technician pun macam begitu. Kan saya ada beberapa orang technician yang previously kan saya ada train di orang, baca dulu sebelum klik OK. Okay? Sebab penting, kalau tidak nanti kamu punya komputer bermasalah sebab kamu yang klik OK, kamu yang klik yes, kamu yang setuju. Okay? And then next, next, tidak save tugasan. Macam yang saya beritahu tadi lah kan, kita kena save apa saja tugasan. Walaupun kita punya tugasan tu di notepad, kan kadang-kadang kita buat to-do list di notepad kan, kita kena save lah di sana. Kita kena save itu kerja kan, untuk pastikan kita tidak kehilangan tugasan tersebut. Kalau lah kan tiba-tiba ini komputer auto shutdown kah, kan tiba-tiba internet padam kah, itu program rosak kah, at least kita ada save. Okay? And then next, ramai yang masih mematikan komputer, shutdown komputer dengan cara yang salah. Macam mana cara yang salah ni? Kan ada yang lepas pakai laptop, dia terus tutup. Dia macam begitu. Dia tidak lagi proper shutdown. Proper shutdown ni yang
kita klik itu logo Windows, kan kita klik shutdown di sana. Tidak lagi dia buat macam begitu, dia terus tutup dia punya laptop. Kan itu pun akan menyebabkan kamu rugi. Rugi ini maksudnya kena keluar duit lah bagi itu komputer nanti. Sebab kalau kamu buat begitu saja, dia punya hard disk atau storage masih running lagi di dalam, dia tidak tutup. Okay? Dan ada juga yang terus tekan power button. Ada malas lagi tekan tu shutdown, kan dia terus tekan power button, dia hold lama-lama supaya tu laptop atau komputer shutdown. Okay? Ada orang WhatsApp? Oh, bukan. Okay, so penting untuk proper shutdown. Okay, kalau kamu tidak shutdown dengan betul, ini akan memberi kesan kepada komputer kamu. Lama-lamaan kamu punya data akan berisiko untuk hilang, kamu punya storage pun akan rosak, dan itu kerusakan akan berjangkit macam begitu disebabkan pasal shutdown saja. Okay, ini ialah kesilapan pengguna komputer yang biasa. Okay, and then next ialah buka email. Ramai yang tidak berhati-hati ketika membuka email. Kenapa? Sebab kadang-kadang virus komputer ni boleh disebarkan melalui email. Jadi berhati-hati terhadap semua email yang kamu terima di dalam kamu punya inbox. Kan? Tidak kira lah daripada kamu punya relatif kah, family kah, kamu punya rakan sekerja kah. Ini salah satu taktik yang paling biasa digunakan oleh user yang berjahat untuk hantar virus. Kan dia tengok, dia buat itu email yang convincing punya email, kan lepas tu rupanya kamu buka, rupanya virus, sudah download virus di dalam itu dalam kamu. Okay, itu kesilapan yang boleh menyebabkan komputer kamu terkena virus, ialah kamu download dan install software yang bad software lah, kan. So berhati-hati terhadap software yang percuma, software yang crack, kan. Seperti yang saya bagi tahu sebelum ni, perlulah baca apa yang kamu buat semasa proses installation tu, kan. Jangan simply klik next, klik OK. Jangan simply klik macam tu saja, kan. Kita kena baca lah satu-satu apa yang, pastikan kita tahu lah apa yang kita klik atau tik tu. Okay. Dan next, kesilapan yang seterusnya yang kita biasa buat, pengguna komputer biasa buat, ialah tempat kita download tu. Kan ada nih orang yang berniat jahat, kan, yang dia download itu file, lepas tu dia modify itu file dengan malware, dan kemudian dia upload balik dengan nama yang sama. Okay. Lepas dia upload balik, kita pula tidak tahu, kan, kita tidak tahu itu site pun tidak trusted, kan, kita pun download. Bila kita download, kita yang dapat virus. Dia macam begitu, kan. Okay, and then next, install download manager. Kan ini download manager ni banyak kena cadang oleh website, kan. Ini saya baru-baru kena masa saya mau download ini YouTube video. Saya mau download YouTube video, dia suruh install satu macam video player begitu, video downloader begitu, kan. Jadi ini kita kena hati-hati juga, sebab ini akan bawa lebih banyak masalah, kan. Mungkin dia ada malware atau spyware. So elakkan mana-mana website yang minta kamu untuk install program lain sebelum kamu boleh teruskan kamu punya download. Okay, and then next, ini pun perkara yang paling common, kesilapan yang paling biasa yang pengguna komputer selalu buat, kan. Apa tu? Ramai pengguna komputer tidak kemaskini operating system. Maksudnya tidak buat Windows update. Kan,
ramai yang skip, ramai yang tidak peduli, kan mungkin tidak tahu apa kepentingan Windows Update ni, kan kadang-kadang ada prompt di sana, update in background, dia terus tutup, kan kadang-kadang masa shutdown laptop atau komputer itu, update in progress, dia pun terus tutup sejak tu laptop, dia orang tidak peduli, sebab kadang-kadang ini Windows Update ni dia ambil masa yang lama. Tapi kalau dia kena interrupt masa tengah update, akan berisiko kamu punya komputer tu terkena macam blue screen, tidak dapat boot, kan. So kalau ada Windows Update, tunggu dia, jangan interrupt itu Windows Update. Windows Update ni dia ada 3 peringkat, kan. Apa peringkat dia tu? Mula-mula di sana kalau kamu tengok, kan, kalau kamu pergi type tu Windows Update dalam tu Windows search bar, kan, bila kamu type sana Windows Update, lepas tu dia akan tunjukkan di screen checking for updates. Lepas tu dia ada tulislah di sana downloading. Lepas tu lepas downloading, installing. Okay, mula-mula dia download to update, lepas tu dia installing. Lepas tu dia tulis sana pending restart. Sampailah dia tulis pending restart tu, barulah kita boleh restart kita punya device, kan. Sebelum dia tulis pending restart, dia masih downloading atau pending install, kan. Kita janganlah, sebaiknya kita jangan off, atau kita sebaiknya jangan restart kita punya laptop, sebab ini akan interrupt itu update. Nanti itu update tidak komplit, the entire system kamu rosak atau korup, kan. So buat Windows Update, kan, kena buat Windows Update, jangan skip, jangan interrupt, kan. Dan dia ada 3 peringkat. Okay, pastikan habis semua peringkat. Okay, and then next, kesilapan yang pengguna komputer buat, kan, tidak menggunakan surge protector atau UPS. Surge protector atau UPS ni, UPS ni stands for uninterruptible power supply. Dia macam begitu. Dia punya fungsi ini kalau ada blackout, kan, kalau tidak bekalan elektrik masa kamu guna kamu punya device tu, komputer, kamu punya komputer tu, kan, tiba-tiba blackout, tiada current, kan, tiada elektrik, dan kamu punya komputer tu mungkin ada masa beberapa minit sebelum dia habis, sebelum dia shutdown, kan. So kamu save lah, once to blackout, tiada lampu, tiada current apa semua, gelap sudah, kamu save lah kamu punya kerja. Dan few minutes lepas tu, mungkin 10 atau 15 minit, komputer kamu akan shutdown, kan, sebab tiada bekalan elektrik. Ini UPS lah, ini UPS yang akan jaga. Kalau kamu ada beli tu UPS, dia akan backup power sementara, kan, untuk kamu punya komputer. So boleh beli. Yang surge protector pula, surge protector ni dia bantu memastikan komputer kamu tu dilindir ke atas talian kuasa anda. Dia protect lah, kan, dia protect kamu punya komputer. So consider untuk beli ini dua, untuk pakai ini dua, surge protector atau UPS. UPS ni power backup, dia lebih kurang begitulah, kan, sebab kalau blackout, kita punya, terutama yang pengguna desktop, kan, memang akan blackout sekali lah, memang akan shutdown sekali. So macam mana untuk prevent daripada berlaku begitu, kita kena ada itu uninterrupted power supply, kan, UPS. Tapi kalau pengguna laptop, dia tidak payahlah ni UPS ni, kan. Kalau bateri kamu masih okey, laptop kamu tu walaupun mati karan, kan, itu bateri mungkin masih ada kuasa, kan, 70%, 60%, save segeralah kamu punya tugasan tu, kan, supaya tidak hilang. Dia macam begitu. Okay, and then next, apa kesilapan pengguna komputer yang common atau yang biasa ialah password. Menggunakan password yang lemah atau password yang senang kena teka, kan. Password macam 1234566, itu saja password dia. Atau
ABC 123 atau admin 123. Itu senang betul kena teka kan, atau dia tulis sana password saja. Kan senang betul kena teka. Jadi elakkan daripada menggunakan password yang lemah kan, gunalah password yang kompleks dan recordlah kamu punya password tu supaya kamu senang mau login nanti kan. Kalau ada banyak account kan, guna password yang berbeza. Dia macam begitu. Okay, kalau kamu guna password yang senanglah orang akses kamu punya data dan jual kamu punya data pula nanti. Okay, and then next, apa kesilapan pengguna komputer kan yang paling biasa, tidak bersihkan habuk di dalam laptop atau di dalam komputer kan. Dia tengok dia punya komputer ni lama sudah dia pakai, warranty pun sudah habis 2 tahun kan. Biasanya warranty dia tengok macam okey juga, tidak ada juga macam kerosakan ke apakah kan. Dia pun tidak juga pergi servis kan, mungkin tidak tahu ke apakah. Okay, so untuk pengetahuan anda semua, servis atau cleaning atau habuk di dalam komputer ini akan terkumpul kan selama mana anda gunakan itu komputer lah kan. So sebagai kedai komputer kan, kami akan recommend kamu untuk buat servis, untuk bersihkan dalam kamu punya laptop tu at least 2 kali setahun. Dia macam begitu. Sekarang bulan 7 kan, siapa yang belum buat pada tahun ni, buatlah kan. Pada 2 kali setahun kan, dia bukan saja kami bersihkan habuk di dalam, kita ganti itu thermal paste dan ganti itu thermal pad. Thermal paste ni dia akan mengering kalau lama kita tidak ganti. Thermal pad ni pula akan rosak, akan koyak kan. Jadi ini akan menjejaskan sistem penyejukan komputer. Kalau ini kamu tidak jaga, risiko akan komputer kamu akan berisiko untuk overheat atau panas yang melampau. Bila panas yang melampau pula akan terjadilah itu tidak berfungsi, ini tidak berfungsi kan. Motherboard pula rosak sebab kena overheat, kena panas, kena haba kan. Ini musuh utama laptop lah ni, panas. Okay? So ini pun ramai yang tidak aware atau ramai yang tidak buat kan. Dia actually komputer ni dia macam kereta juga kan. Kalau kereta ni kita kena servis kan, sama ada ikut kilometer, ikut mileage atau ikut itu bulan kan. Dia macam begitu. So komputer pun macam begitu juga. Okay. Okay, and then next, battery kan. Ini pun salah satu kesilapan pengguna komputer. Rasanya saya sudah kongsi lebih dari 10, tidak apalah, bonus lah kan. Bonus untuk anda semua, bateri kan. Ini bateri ini mungkin ramai yang tidak tahu atau tidak pasti cara penjagaan ini bateri kan. Kalau kamu biarkan itu bateri kosong terlalu lama pun akan mengurangkan dia punya nyawa, mengurangkan hayat bateri. Kalau kamu cas terlalu lama pun akan mengurangkan juga dia punya hayat bateri. Jadi gunakan laptop sambil cas hanya bila perlu, atau elakkan dari terlalu panas. Kalau cas tu kan kamu pantau lah, janganlah sampai dia overcharge kan. Bila dia overcharge, dia punya charge cycle tu akan berkurang. Paling teruk itu bateri kembung. Paling teruk lagi dia mungkin akan meletup kan. Kalau pasal bateri kembung ni kita memang sudah jumpa banyak kali, sampai itu laptop kembang kan, sebab bateri di dalam kembang. Okay, so kena pantau juga kesihatan bateri laptop. Okay. Okay, and then next, ini kira bonus lah, bonus. Okay, ramai yang guna komputer tanpa ajaran asas kan. Dia guna ni asal tahu guna saja kan. Mungkin ramai yang tidak ambil tahu asas penjagaan komputer kan. So selepas ni kamu bolehlah belajar perkara asas seperti pembersihan virus kan. Macam mana mau clean virus di dalam kamu punya komputer itu. Adakah perlu menggunakan antivirus atau adakah tidak perlu kan. Adakah memadai untuk gunakan Windows Defender kan. Macam mana mengurus itu file
kan, macam mana buat itu file, folder apa semua supaya tidak semak, kan, dan macam mana mau jaga itu sistem, kan. So ambil masa untuk belajar perkara asas macam ni supaya kamu tidak rugi lah, tidak rugi sebab nanti kalau sudah rosak, kan, sudah berserabut, kan, nanti perlu duit untuk repair atau maintenance, ada macam begitu, kan. So saya akan maklumkan sedia, kan, supaya kesilapan ni tidak dilakukan. Okay. Okay, and then next, ini yang final lah. And then next, ramai yang abaikan warning pada masalah sistem. Ramai yang abaikan amaran awal masalah sistem. Apa tu amaran awal? Kan seperti bunyi pelik, bunyi kipas kah, bunyi beep kah, kan, bunyi macam grinding kah, bunyi clicking kah, kan dia buat dia tahu saja, dia tidak peduli, kan. Dia tengok masih boleh guna komputer dia, dan guna sajalah, kan. Dia tidak pula ambil tahu, kan, apa problem, minor problem kah, major problem kah, rupa-rupanya major pula, kan. Nanti repair cost pun mula pricey, tinggi, kan. Apa lagi amaran awal, macam prestasi slow, kan. Mula-mula dia beli, okey, laju, last pandai slow, kan. Itu adalah tanda awal kerosakan. So kena cek apa punca slow tu, adakah disebabkan virus, adakah disebabkan itu storage sudah full, kan. Lagi blue screen. Ini blue screen, saya punya PC pun balik-balik blue screen, kan. Jadi kita kena ambil tahu lah, macam ini blue screen ni, kan, dia akan tulis di sana code, dia akan tulis di sana error, lepas tu akan tulis code. Itu code tu kita boleh research lah, kan. Kadang-kadang masalah RAM, kadang-kadang masalah GPU, kan. Kita jangan abaikan, kalau perlu format kita format, kalau perlu buat cleaning, kalau perlu buat replacement, buat replacement, kan. Sebab kalau kamu tidak tackle itu problem dengan segera, dia akan berjangkit. Satu rosak, satu lagi, satu rosak, satu lagi, kan. So kesimpulan dia, jangan abaikan, kan. Kalau kamu abaikan, nanti dia akan membebankan kamu balik, dia macam begitu, kan. Segeralah dapatkan nasihat pakar sebelum masalah itu menjadi lebih serius. Dan untuk pengetahuan semua, saya ni ialah tenaga pengajar dalam kursus technical komputer. Jadi saya tahu apa solution yang tepat untuk anda semua. So janganlah segan-segan untuk kontak saya melalui WhatsApp atau telefon saya. Kan paling bagus kontak lah, sebab kontak melalui WhatsApp ni dia bertulis, kan. Jadi bertulis ni kita boleh refer anytime. Kalau kita ni macam bercakap di telefon ke apakah, kan, kita kena dengar balik apa itu conversation punya cerita, kan. Kalau itu pun kalau ada record, tapi kalau bertulis melalui WhatsApp, kan, paling bagus. So saya prefer kamu kontak melalui WhatsApp, kan. Dan kamu boleh bagi tahu di sana apa kamu punya problem, kan. Dia macam begitu. Okay, ini penutupan. Di hari ada penutup, kan, dengan mengelakkan kesilapan-kesilapan yang saya bagi tahu tadi itu, kamu bukan saja boleh memanjangkan nyawa komputer kamu itu, tetapi juga boleh menjimatkan kos dan masa dalam jangka panjang. Okay, jadilah pengguna komputer yang bijak dan bertanggungjawab. Itu saja perkongsian untuk hari ini. So sesiapa yang ada persoalan atau pertanyaan tentang masalah komputer, walaupun bukan related sama ni tajuk, saya masih berada dalam live ni. Kamu bolehlah teruskan dengan kamu punya soalan. Okay, saya akan standby dalam live ni at least sebelum waktu asar. Saya akan off live ni sebelum waktu asar. Okay. Tadi ada orang telefon saya, tapi saya tidak dapat sambut lah sebab saya tengah live. Mana dah?
berapa nomornya. Oke, ada orang chat di sini, kan dia ada chat di sini bakalan dari Kem Lokawi. Oke, ada beberapa maklumat yang dia bagi, saya kongsikan dia punya masalah. Desktop komputer dia punya masalah, mengalami masalah blue screen. Oke, kemungkinan Windows hampir korup atau ada isu lain. Oke, mohon semakan dan format PC. Jika perlu jangan restore, masalah boleh berulang. Ya. Kan kalau kita just restore tu mungkin masalah akan berulang balik kan. Kalau yang PC ada blue screen ni kita boleh restore balik, tapi berisiko untuk masalah tu berulang balik. Okay. Backup data user sekiranya perlu, ini yang dia request lah kan. Nantinya ada satu PC kan, ini PC ada masalah blue screen dan perlu format, pas tu mau backup. Ya, kena backup lah kan, artinya ada data penting, maksudnya di sini kita buat backup dulu, kemudian baru kita format dia punya PC. Macam begitu. Tetapi kadang-kadang format pun tidak akan selesaikan itu masalah, sebab memang itu storage faulty, memang rosak kan. Kalau dia pakai SSD rosak, kalau dia pakai hard disk pun rosak, ada macam begitu kan. Kadang format pun tidak dapat, jadi standby lah untuk buat replacement kan. Okay, dan ada orang chat di sini, dia tanya tentang apa device ni. Hello, kamu ada solder, repair motherboard, transistor untuk Legend Go. Dia punya simptom, screen pitch black, no visible LED light, can connect to monitor and play games as usual, happen after battery charge. After battery change, still can work but few minutes, burning smells, then screen total pitch black. Reaction, LCD sudah beli but seems not working. Untuk Legend Go ni kita tidak ada repair, sebab dia ni bukan dikira macam laptop atau komputer. Okay. Dia ni macam gaming tablet. Untuk gaming tablet, untuk tablet mana sudah tadi, Microsoft Surface pun tidak ada baiki. Okay. Oke, ada satu tanya tentang water damage, dia punya laptop tu kena air. So dia tanya kalau kita boleh buat, tapi dia sudah on. Boleh buat, tapi dia sudah on. On tu laptop kan, sebab itu akan memburukkan lagi keadaan. Jadi apa yang kamu boleh buat ialah terus kontak saya, sebab kita akan buka semua itu hardware yang connect sama motherboard, kita akan keringkan, kita akan lap, kita akan bersihkan kesan-kesan air itu, kemudian baru kita pasang balik, baru kita test on. Kalau tidak dapat juga,
baru kita akan suggest untuk buat motherboard repair. Tapi apapun masalah komputer, kan kita kena buat data backup dulu. Kami akan suggest kamu untuk buat data backup dulu. Kalaulah ada data yang penting, kalau tidak ada, dan kita just proceed apa yang perlu dibuat, possible solution. Okay. Okey, sekian itu saja perkongsian untuk saya pada hari ini. Terima kasih kepada yang sudah menonton live ni. Saya harap live ni bermanfaat buat anda semua. Kan ada mungkin ini sesi perkongsian saya buat setiap hari. Kan saya akan kongsikan tentang ini tips, kan tentang ini awareness, tentang ini maintenance, kan tentang tutorial dan sebagainya lah tentang komputer ni untuk kebaikan anda semua. Okay? Dan selain daripada TikTok ni, kita ada juga channel YouTube, kita ada juga Facebook, kita juga ada website. Kamu boleh pergi ke kami punya website www.teratekk.com, dan ini perkongsian pada hari ini pun saya refer melalui saya punya website, kan. Dan sesiapa yang tidak dapat catch up, sesiapa yang tertinggal, kan kamu jangan risau, kamu just boleh pergi kami punya website dan carilah apa jawapan untuk segala persoalan kamu di sana. Kalaupun tidak jumpa, jangan risau, kan teruslah WhatsApp saya punya number yang tertera di screen ni. Kan saya standby untuk bantu, untuk assist kamu. Saya punya number ni aktif 10 AM hingga 8 PM, Isnin hingga Ahad. Kami buka setiap hari lah. Maksudnya di sini tidak ada tutup. Cuti umum kah, cuti perayaan kah, tidak ada tutup. So kalau kamu ada cuti umum, cuti perayaan, masa tu kamu cuti, ada free time, then datang ke kedai kami. Sebab kami tidak akan tutup. Okay? Dan sekian itu saja pada hari ini. Terima kasih. Jika ada salah, mohon maaf. Jika ada terkasar bahasa, mohon maaf. Sekian itu sahaja. Assalamualaikum.